Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya kawan angler desa nih. Kali ini kita lagi survei empang nih ya. Lokasi pas tuh di pinggir BKT tuh ya, pas turunan kolong tol turun. Nah ini gubuk pertama nih ya. Gubuk pertama ada di sebelah kiri jalan ya, tuh dekat tembok. Ini ikannya tuh. Ini lepasannya 2000 ekor ya, Ngaji ya. Lepasan 2000 ekor, babonnya banyak banget. Sekilo satu babonnya ya. Ayo yang mau tanggal 23 kita gas nih. Tuh. Empang lebar. Tuh empang lebar. Tuh ya. Empang lebar tuh ya. Tuh ikannya tuh. Untuk tiket dan brosur nanti ditunggu info selanjutnya ya. Tuh. Ikan insya Allah nih ya jadi nih. Tuh. Babonnya banyak banget babonnya tuh, gede-gede tuh. Sekilo satu tuh. Tuh babonnya tuh. Ikan rapat ya. Ini di lokasinya di Empang Bang Kamin ya. Bang Kamin. Tuh. Ini pinggir tol ya, pas turun dari pinggir BKT tuh turunan sebelah kiri jalan. Beda 3 empang dari turunan ya. Tuh. Tuh, ikannya tuh ya. Tuh. Nih patokannya nih ya, kita tuh patokannya gubuk nih ya, real patokannya gubuk. Yang mau ikut tanggal 23 nih tuh. Tuh babonnya tuh yang satu tuh, babonnya sudah satu. Anak malas itu di tengah aja orang pada makan di tengah ya. Nah ini kan di tengah kan masih utuh di tengah loh. Makanya ini ganggu saya sengaja saya sisain. Ikan semua kawan. Rapat. Bismillahirrahmanirrahim. Lemparan pertama kita tester di Empang Mangkamin ya bos ya, buat acara tanggal 23 Maret nih. Coba berapa lama langsung gercep pokoknya mah. Ajib kerja 2 tong sekilo 3 bos, 2 kilo 5 nih bos tuh. Ajib ini lepasan sini. Lemparan kedua ya bos ya, masih di Empang Mangkamin dengan Bang Nik Rahayu Fishing. Langsung bos, digas langsung disundul habis pokoknya mah. Rubutin kumpul keroyokan, mainnya keroyokan pokoknya mah. Ajib pokoknya mah bos. Tuh masih di sekilo 3 ya bos ya. Rata cing tester ya bos ya. Lemparan ketiga nih bos. Tuh langsung dikerubutin, kejar dapat babon ngapa tong. Ayo rata ya di sekilo 3 ya bos. Tuh, buat tanggal 23 bosku. Yuk gaskan yuk yang suka bandengan. Tanggal 23 list dibuka mulai dari sekarang. Ya bos ya. Empang Mangkamin ya bos ya. Pinggir BKT samping POM Mini. Tuh nanti rutenya dibikin indah sama Bang Nik dah. Rutenya pinggir BKT ini. Tuh ini empangnya tuh. Lemparan keempat masih bersama Nik Rahayu Fishing ya bos ya. 4. Lemparan 4. Ayo kerja dapat babon tong. Langsung tong. Iya. Ajib rata ya bos ya, sekilo 3 ya bos. Tuh pokoknya mah ajib dah. Kumpulin ikannya buat lebaran tong. Iya gesit banget pokoknya mah ajib. Gaskeun ya bos ya. Pokoknya mah jangan tunggu lama-lama, udah langsung daftar bos, panjangin listnya bos. Tuh. Oke bos, lemparan kedua bos. Berdebar-debar hatiku
Saat kulihat kumpulmu, ayo tuh pokoknya mah plunglop, awas. Ini yang sekilo 4-nya ya bos ya. Tuh. Tabag-tabag pokoknya mah. Ini yang sekilo 4-nya. Tuh. Ya bos, lemparan kedua bos. Berdebar-debar hatiku saat kulihat kumpulmu, ayo tuh pokoknya mah plunglop, awas. Ini yang sekilo 4-nya ya bos ya. Tuh. Tabag-tabag pokoknya mah. Ini yang sekilo 4-nya. Tuh. Bentang. Pengen lihat sensasinya. Tegek dapat babon. Ayo pokoknya mah. Pengen 2 gitunya cuma 1. Kajib ngeged pokoknya. Kamu kok begitu menawan, memandangmu tak bosan-bosan. Sekilo 3 bos, 2 kilo 5 tuh. Senyum dan tawamu membuat hatiku terkesan. Dilirik sendiri ya bos ya. Gaskan bos buat tanggal 23 ya bos ya. Yuk yang hobi bandengan, yang hobi mujairan, mujair di Empang Haji Amit nomor 2, Bandeng di Empang Mengamin ya bos ya. Kita punya 2 acara, monggo silakan pilih yang mana aja dah. Lemparan ketiga ya bos ya. Yuk. Tabrak pokoknya mah. Ajib banget dah. Ini yang sekilo 4-nya ya bos ya. Tuh pokoknya mah. Tong Nik lagi tempur lihat. Pokoknya mah apa itu Tong? Tempur Tong. Ajib. Gaskan tanggal 23 bos tuh. Kamu kok begitu menawan, memandangmu tak bosan-bosan. Ajib tuh. Gaskan bos. Ikan rata sama tuh. Makanya ajib dah. Siapa yang keterlena nih bos? Buat tanggal 23 yuk kita bandengan yuk. Tuh bandengan juga ada, mujairan juga ada. Ini bandengan bos Liris di Empang Mengamin ya bos ya. Buat tanggal 23 hari Minggu Maret. Gaskeun bos. Tadi udah saya kelilingin ini kan rapat. Pokoknya mau. Hihiu. Yuk bos yuk buat tanggal 23 Maret ya bos yuk. Tuh pokoknya emang geruduk ikan bos. Nah ya ayo. Pokoknya mah langsung tuh kagak pakai tunggu lama-lama udah. Tuh, sekilo 3 ya bos. Lihat ya. Rata ya, rata ya. Ajib. Ini suhu dikawal sama suhu ini. Tuh. Ya, sekilo 3. Iris pokoknya mah yuk. Anak tahan bos tuh. Buat tanggal 23 hari Minggu nih bos. Tuh. Ya, lempar ya Tang ya. Coba pengen tahu berapa detik. Langsung pokoknya mak bye-bye Tong. Bye-bye Tong. Pokoknya mak ampun rarak pokoknya kagak punya harga diri tuh ikan. Sekilo 3 tuh, 2 kilo 5 ya bos ya. Dikawal sama suhu tuh dikawal. Ya, cari apanya buat ikan buat lebaran katanya nya yang ada babonnya ini bos nih. Kalau kena ini babonnya ajib pokoknya mah. Sekilo 1 udah ampun kalau pakai tegek mak. Pokoknya mah takut ngeri pokoknya mah. Tuh. Ajib. Gede nih Tong. Awas Tong, pikirin tegeknya Tong, belum telat tuh kayak mah. Sekilo 3 ya bos ya, 2 kilo 5 nih.
Ikannya cakep-cakep banget, sehat-sehat. Iya, ikan lebar. Kagak panjang, ikan gemuk. Kayak pabilah ikannya. Watak-watak. Ajib bos tuh. Sun beli kuat. Yen wis nyawang ganteng. Ajib tuh bos. Ikan apa ikan nih bos nih? Sun beli kuat. Yen inget gemuyune. Ajib nih bos nih. Segukanannya bos ya. Empang Mangkamin nih bos nih. Yang kita bakal mainin. Pokoknya mah ajib. Tanggal 23 Maret nih bos nih. Yang hobi bandengannya bos yuk. Tuh. Pokoknya mah ajib. Tuh. Pokoknya mah. Tuh. Indah, udah indah. Pokoknya mah indah ya bos ya. Tuh. Ngerayak. Pokoknya mah ngerayak udah tuh. Tuh. Nih lokasinya bos ya. Tuh, real ya bos, Empang Mangkamin nih. Tuh, patokanannya Gubuk Mangkamin nih. Tuh, kita cegukanannya di Empang Mangkamin ya bos ya. Tuh. Coba pengen tahu. Ajib, pokoknya mak dikawal sama suhu. Tuh. Lato bos, awas pikirin atasnya tong. Pokoknya mah jangan ada bunyi pletek aja. Kayak tiga bos tuh, ajib tuh, kayak nelangka, wong sejagat buana, bagus rupa, alim kaya satria, Arjuna, cuma pacare kula lopos yang satu lopos 3 bos tadi bos rata dikawal sama suhu nih tuh pokoknya mah ajib. Yuk gaskan bos yuk buat tanggal 23 Maret di Empang Mangkamin ya bos ya, yang lokasinya samping BKT tuh pokoknya mah ajib. Gimana ini disaksikan ini oleh para suhu? Alhamdulillah ini Empang meyakinkan. Ayo para angler kita kumpul di sini di minggu-minggu terakhir di bulan Ramadan. Pokoknya mah kita gaskan nih bersama Haja Mimi Rahayu dan Bang Nik Rahayu fishing ya bos. Pokoknya mak tuh. Ayo kita ramaikan nih sama-sama. Iya, penutupan lah, anggap penutupan. Tuh real ya bos ya. Real dengan tiket 200, kota 60 orang ya. Iya aja. Kota 60 orang. Insya Allah amanah. Ya. Iya. Empangnya padat banget ikannya bos ya. Ikan padat 2000 full ikan jadi. Iya, ditambah babonnya. Saya ini menyaksikan sendiri ya. Saya menyaksikan dengan mata kepala saya sendiri. Insya Allah saya amanah. Iya. Terima kasih. Artinya, ayo sama-sama kita kumpul bareng bersama Mimi Rahayu penutupan di bulan Ramadan. Iya. Ayo, kotanya cuma 60 bos. Tuh pokoknya Mbak. Tiket 200 ya. Gaskeun dah pokoknya Mbak. Lomba pokoknya Mbak. Tuh. Ikannya buat lebaran boleh tuh. Wanis. Ikannya montok-montok kayak pabilah. Insya Allah babonnya ini kagak malu-maluin buat nyorok. Wah, sekilo 1 ini, Pak Haji. Pokoknya Mbak, buat nyolong mertua dah pokoknya. Tuh. Ayo. Tes dah ayo, suhu ngetes ayo. Tuh. Ya. Saya tes langsung ya. Iya. Tadi Bang Nik sudah banyak tuh ngetesnya ini. Biar saya juga meyakinkan. Iya, ini berita teranyar nih bos ya. Hari Senin ini. Tuh. Kita tes hari Senin tanggal 17 ini ya. Langsung kawan tuh. Langsung plung lah pokoknya. Ajib dah. Langsung bunyinya. Lato bos tuh. Lato bos tuh. Ajib tuh. Dari dahulu sehingga sekarang Rahayu fishing jadi idaman. 3-2 tuh pokoknya. Ajib, pokoknya mah yuk gaskeun bos. Yuk kita rapatkan barisan 3 apa 2? 3, 2 bos tuh. Rata ya bos ya tuh. Sekilo 3, 2 kilo 5 nih bos. Sekilo 3, sekilo 4 dominan ini. Iya. Bahkan masih ada yang sekilo 1. Iya. Babonnya sekilo 1 nih kawan. Pokoknya mah. Kita gaskan nih. Ini 2 kilo 5, sekilo 3 ya bos ya. Tuh ajib, pokoknya mah real nih bos nih. Tuh. Manis dah pokoknya mah. Yuk, lanjut lemparan kedua buat pabilah nih suhu kita. Agak jauh-jauh dah. Meleng udah testernya juga sambil meleng tuh. Ya, coba lihat tuh pokoknya mah bos tuh langsung plung lep dah pokoknya. Langsung. Iya, Bang Wahyu mana Bang Wahyu? Wow.
Bandung mencelat kayak malu. Ya kagak kotagain. Lanjut lemparan ketiga buat suhu kita di Empang Mangkamin nih bos, buat tanggal 23. Selagu-lagunya udah, langsung udah, kagak pakai lama-lama tuh. Ayo kerja latu-latu lagi Pak Bos. Ayo kerja latih-latih yuk, biarin, antepin, terusin antepin. Waduh mencelat atuh. Lah, brenceng. Diober, pokoknya nggak diober. Aduh, kayak rata. Udah cukup dah. Cakep banget dah, lincah pokoknya mah tuh. Ini ikan sekilo 34 ya kawan ya. Kalau saya bilang nggak ada yang kecil mustahil, yang namanya ikan dalam air. Iya. Kita juga nggak munafik ya. Ini ikan ratanya ini 34, tapi ada babonnya yang sekilo 1. Pokoknya buat jorong mertua. Mudah-mudahan ada rezekinya nanti ya. Amin. Bang Nik, cabutnya lah. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.